Kuv xav thov tias seb ib tsoom ua tij uas yog cov neeg, yog cov niam laus lossis yog tij laug yom, seb nej ho pom zoo txaus siab pab kuv es ib leeg ho pab me ntsis 100-200 coj sib ntxiv, sib ntxiv ua cov demo coj kawj lub tsev thiab es kom ua niag niam laus Xais no nkawd ho seb nkawd ho pom yuav es kom nej ho pab me ntsis, me ntsis nyiaj rau nkawd kom nkawd pab muab coj mus yuav cov niag coj thaiv lub tsev no, cov niag demo coj kawj kom tau tsev ntawd. Muaj siab txaus siab pab los kom los rau kuv es nkawd ho muab coj mus yuav, nkawd muab coj mus yuav cov niag demo coj thaiv kawj kom tau lub tsev ntawd thiab tso rau qhov tias niag poj ruam lawm es nws khib khib dwb ces nws pheej tsis ua no ces nkawd ho yuav ua tsis tau kom tiav ces nws ho muab ua dog ua dig no ces ua tau niag kuv tsis nyiam no na. Ces ua seb nej ho txaus siab pab kuv li cas thiab pab tau li cas los ho pab los rau kuv thiab. Lub sij hawm no los zoo kuv li nyuaj siab thiab hais tau kuv tsis tshua tau zoo mloog los tsis ua cas, tsis ua cas na. Ces li ntawd es nej kuj hnov nws cov lus uas nws hais os, nej kuj hnov nws cov lus uas nws los